싹 싣고 다니게. 자가용대로 가고. 어떻게 생각해? 별로. 원래 사셨던 분들은 삽니다. 이게 내림선이야? 눈이 없어? 그러고 보니까 여기는 비가 많이 안 왔나? Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh, we're gonna keep it low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved, because I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. So blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool.
you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love, be waiting for you, my love. My summer love, be waiting for you, my love. My love is forever yours, forever yours. My love is forever yours. 히르 뭐해? 아유 경치도 좋네. 아유 키가 크다 말아가지고. 얼음을 거기다 넣는다고? 얼음 더 먹어도 되는 거야? 히로
알아야 되겠다. 이것이 작아? 양념 같이 있겠지? 이사. 오, 좋다. 잔잔하니. 조심해. 저기, 히르 놔줘봐. 몸으로 한번 저기 하고. 완전 신나지. 어구 좋아. 발이 다나? 별로 안 깊은가 봐. 아이고 좋아. 이래야 시원하지? 비가 또 안 오네? 아이고 좋아. 이래. 여기는 튜브 타고 둥둥 돌아야 되겠다. 자기 안 들어갈 거야? 그래? 난 들어갈래. 아니 더워야지 들어가지. 아니 나 더워. 그래? 응. 그럼 왜 더워? 비비게 하고 싶어서. 어? 너 안 친하고 싶어 이놈아. 난리 났어 난리 났어. 할머니 입에 다 들어가네. 안돼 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 오지마. 차지. 자고 나서 더 해. 응. 좋아. 야, 나 차고 아이고 나 쟤 때문에 못 살아. 아주 모레까지 안에 다 핀. 엄마랑 들어가 보자. 걔는 안 추울까?
그 안으로 들어가야지 뜨지. 떠야지 수영을 해? 누구해라. 그래. 이리 일로 와봐. 이쪽. 아이고 좋아. 너무 깊이 들어가지 마. 근데 엄마 여기 해봤자 여기까지밖에 안 해. 그래도 넘어지면, 배우는 몰라. 야, 그래도 넘어지면 꼴까닥이야. 왜 자꾸 얘 추운가? 이리 일로 와봐. 아이고 좋아. 시원해. 이리 일로 와봐. 일로 와봐. 야, 너 그만 들어가. 여기 그나마 얘가 수영을 할 수가 있어. 이렇게. 얘 길게 해. 지가 알아서 가는 거야. 야, 여기 나오지 못하게 해줘. 지가 나가는 건 어떻게? 아니, 그걸 잡으면 되지. 이리 일로 와. 이리. 저거 주머니 안에 공 하나 있는데. 이게 물살이 안 나가니까 그쪽에 던져주면 얘 갈 것 같아. 잊어버리면 대박이다. 그냥 버려야지 뭐. 그 안에 조그만 공 하나 있어. 잘하네. 옳지 잘했어요. 가지고 와야 돼. 저 놓치면 안 돼. 아이고 잘했어요. 아이고 잘했어. 아이고 잘했어. 아빠한테 가져가 이제. 이거 근데 조그맣게 나오는데, 그림이? 그치 엄마가 거기서 찍으니까. 이거를 화면 이렇게 잡고 이렇게 살짝 이렇게. 우와 고기 있어 엄청 커. 얼마나 큰데? 한 이만해. 물고기? 어. 그 물고기 잡아먹으라 그래, 걔. 안 된다. 가져. 아 이런 거 찍어야 되는데. 지금 찍어. 봐. 찍어야지 안 돼. 자기 여기까지만 줘. 시원해. 감기 걸려. 그만 들어가. 아주 수영을 그냥 유유유하네. 유유히. 아 얘는 뒷다리도 안 움직여. 근육적끼리 입어가지고 뜨니까 아, 안 지쳐. 제가 그래 뭐. 되게 아빠 닮았어. 얘도 뒷다리 잘 안 움직여. 아 근데 여긴 좀 움직인다. 여기 물살 때문에 물살 그런가? 때문에 방향 전환을 해야 되는 건가? 수영장에서 엄마 뒷다리 안 움직여. 앞다리만 올라가서. 끊어. 끊었다가 좀 이따 쓰고. 어? 아이 카메라. 아, 이렇게 하면 크게 나오는구만. 너무 찝찝해. 내가 힘들지가 않으니까. 그러니까 다 500번째 보여줘야 돼. 다리 운동 되는 거야 다리. 손.
발만 담궈도 시원하네. 시원해, 엄청 시원해. 뜨뜻한 물 나오니까 들어갔다 샤워해. 아, 뜨뜻한 거 나? 어? 뜨끈뜨끈한, 딜정도로 나오는데? 글쎄, 또 아빠랑 장난칠 수 있어. 넌 아직 안 지쳤어, 일로 와, 내나. 아직 안 지쳤어. 좀 멀더? 멀더? 아니, 분명 쫓기는 이게 괜찮아. 어? 분명 쫓기는 괜찮잖아. 멀더? 여기는 딱 우리 수영할 만하다. 오케이. 근데 깨끗한 물이야. 그 물어갖고 어디로 오는 거야, 제가? 어? 물어갖고 어디 오냐? 같이 오는 거지. 그래서 안 주지, 약을 주지. 지가 안 줘? 아, 안 줘, 약을. 좋다, 여기 너무. 왔어요. 왔어요? 선생님, 이거 만지잖아. 만질려고 하니까, 만질려고 하니까. 뭘 더? 이거. 그래야, 고! 공 가져! 공! 공 가져, 공 어디 갈까? 그쪽으로 안 간다. 공 가져, 얼른. 공 어디 갔어? 얼른, 옳지. 공 가져오세요. 너무 귀여워. 힘들어. 그 쬐끔하고 힘들면 어떡해, 놈아. 10분도 안 했는데. 계곡에서 수영한 건 처음이잖아. 그러니까 물살도 밑에서 무시 못하는 거. 좋아, 아주 좋아. 이게 앓는 소리 낸다. 응, 응, 응. 이렇게만 했다가 아빠도 던지고 하나 됐어. 저 밑으로 해줘봐, 그럼. 이쪽은 나도. 안 돼, 엄마. 거기는 그리고 아 그래 이래야 되는데. 왜? 저게 여기까지 와 되게 시원해. 아니지. 그래봤자 여기야. 위에 거 벗고 가야 돼, 가려면. 그냥 그 옷 하나밖에 없지? 옷이 왜 하나밖에? 저 긴 옷. 어이씨 잘하네. 어우, 추워. 감기 걸린다, 이제 그러다. 그거 베개에 가져와가지고 입을까? 베개 둥둥 끈거 아니야? 힘들어, 그거 뭐야? 나 몸 안에 들어가고 싶어. 아유, 들어가지 마. 아, 왜 시원해 엄마? 점점 욕심나. 처음에는 차가운데 지금은 시원해. 원래 그런 거야. 자기 히르폼 히르폼. 슛! 웬일로 이렇게 잘해? 아이고 잘한다. 뒷다리 엄마 오늘 정말 잘하지. 얘 뒷다리 잘 안 움직이나 봐. 찍어. 귀여워. 그러고 보니까 나한테는 안 오네. 왜 안 올까? 그래 엄마 줘 엄마 줘. 아빠가 던져주는 사람인 줄 아나 보지. 뒷다리 움직이는데? 뒷다리 엄청 움직여. 아빠가 어딜 가냐 그러는 거야. 그냥 아빠 올 거야. 에이씨. 헤르 그래 아빠 올 거야. 일로 와. 너 가고 싶은가 봐 벌써. 뭐하러 갔어? 되게 가지고 엄마 물에 안 들어갈래? 아 미쳤니? 왜? 아유 난 싫어. 그래 엄청 싫어하시는데. 그래 안돼 일로 와. 안돼 일로 와. 아빠 올 거야 일로 와. 일로 와. 왜 물이 싫어? 아니 아빠 때문에 그래.
그건 기본으로 가져오는 거지, 그래? 수영도 못하면서? 빗 떨어진다. 우리 쭉 들어와라. 들어와. 좀 가져와. 공이 어디로 갔지? 우리 엄마 살려줘. 희리야. 희리 엄마 살려. 치고. 좀 가져와. 엄마 던져줄게. 내거 쇠빵 하나 더 가져왔냐? 그럼 그래. 아주 좋아. 조용히 앉아 그려봐요. 가만히 앉아 그려봐요. 눈앞에 펼쳐진 멋진 나. 그만 찍어 이제. 엄마 이제 그만 찍어. 아 나가? 아 그래? 코드 있어? 벌써 끝이 아까 아저씨한테 물어봤어. 되게 엉덩이 좀 치워줘봐. 이거 전체 찍고 있어.
아니다. 양파링 노래가 결국엔 새우깡으로 끝나. 엄마 내 얘기 안 듣고 있어. 그래도 내 얘기 안 듣고 있어. 들었어. 농심 양파링 뭐든지 들려요. 농심 새우깡. 쇠에서 그런 얘기 안 듣고. 아우 엄마 세대 차이. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you.